Чӑваш Енре СПИДпа чирлекенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Иртнӗ виҫӗ ҫулта кӑна республикӑри ултҫӑр 50 ҫын хӑрушӑ инфекци ҫаклатнӑ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере СПИДа хирӗҫ кӗрешмелли кун пулнӑ май Раҫҫейре ВИЧ-СПИД чарӑн акци иртет. Унта строительство тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх техникумӗнче вӗренекенсем те хутшӑнчӗҫ. Хальлӗхе СПИДа хирӗҫ вакцина шутласа тупайман-ха. Эппин, асӑрханнинчен лайӑххи нимӗн те ҫук. Тухтӑрсем шкул ачисемпе, студентсемпе тӗл пулса чиртен сыхланмалли майсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Строительство тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх техникумӗнче акцие халалланӑ пысӑк ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫамрӑксем СПИД темипе хаҫатсем кӑларнӑ, ӳкерчӗксем хатӗрленӗ, сӑвӑсем ҫырнӑ. Чи лайӑх та тӑрӑшуллӑ авторсене Хисеп хучӗсемпе парнесем пачӗҫ. Ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарасси, пурнӑҫра тӗрӗс ҫул тупма пулӑшасси пирӗн тӗп тӗллев, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Пирӗн студенческий советра ачасем питӗ пысӑк вӑй хучӗҫ ку мероприятине ирттерме тесе. Пирӗн ачасене, студентсене хӗрлӗ ленточкисем пачӗҫ. Вӑл символ СПИДпа кӗрешнишӗн. Тӗп тӗллевӗ ачасене йӗркеллӗ сывлӑх пурнӑҫпа пурӑнччӑр тетпӗр, спортпа туслӑ пулччӑр тетпӗр. Акцие волонтерсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем студентсемпе тӗрлӗ вӑйӑ, викторина ирттерчӗҫ. Эпӗ медколледжра пӗрремӗш курсра вӗренетӗп. Эпир, волонтерсем, тӑтӑшах ҫакӑн пек акцисене хутшӑнатпӑр. Паян эпир студентсене СПИДпа мӗнле кӗрешмелли ҫинчен каласа парасшӑн. Чӑннипех те ҫак чир питӗ хӑрушӑ. Уйрӑмах ҫамрӑксен питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Раштавӑн саккӑрмӗшӗччен юн тӗрӗслеттерес текенсем республикӑри СПИДа хирӗҫ кӗрешекен центра пыма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӗрӳ лини йӗркеленӗ. 55 15 8 13 е 55 14 78 телефон номерӗсемпе шӑнкӑравласа чиртен мӗнле сыхланмаллине, сывлӑха ӑҫта мӗнле тӗрӗслеттермеллине пӗлме пулать. Юлашки вӑхӑтра инфекци ар ҫыхӑнӑвӗ урлӑ ересси ӳснӗ. Кашни ҫыннӑн сывлӑхӗ хӑй аллинче. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.